Inki mokorera? Kancho. Achi, achi. Narire okana amatanga mbwate. Inki mokorera? Inki okorera? Kancho. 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 Ayeyeyeye. Kancho ebete etiagasi mobuko. Anche bagotorutera manya twatenene rogoro iga aria, Eh. totenene noyo tokogamba, Eh. amanya gocha bori motenene babere tomate gose totenene, Eh. aye nkancho, na chua abugo. Oterekerere. Eki nkiakora igo. Etiagasi. Inki inwe mogochi kora eki town bono iga, inki inwe mogochi kora eki town? Ikancho bakwarwa egento batamanyeti. Batamanyeti. Igo nkancho mokobuna gose ne etiagasi. Bionsi. Yaani tokogamba ase nini iga totenene. Iga. Omogochera ki inki more? Iga aria. Ogende. Agokobekera mpaka mabuko. Eh. Naende nonya nabo barache kwancha nachire. Bora, tiga. Che. Nomaete buna moise one nachia kogora amabere, Eh. kancha agasa iga buna shwa, nkonyorere amabere. Etiagasi ere amabere. Eh. Bono omwana ati Kancho nonya amaiso tari inki? korora ng'uterere, ng'uterere. Yaya oyo agotioka omonu. Akure. Agotioka omonu. Akoboka. Aye. Ah, inche. Eh, omuterera gochia iga. Inki kancho bakwerwa etiagasi egento batamanyeti buna kegotumeka. Yaani manya twateneine. Eh, bateba abasigari be county baegwe etiagasi. Imagine. Na- Nabo abarutera. Eh. Kai mwarenge igo. Iga aria twatenene Twatenene tokogamba. buya iga Abaya, tokogamba. torute etia- etiagasi noyo onywete. Tigango. Yagoseka. Inche ngote yasoma kachimero kese omete gose mboro tetendero magomanya. Eh? Yaso ozokobe. Etiagasi. Eh. Eh, tigango tegento keri nekebe. Etorokorera. Ah, etiagasi eri yasoa bobe sana. Oyo nere- Manya twateneine. Oyo Oyo omate okobota. esida ekiekogera akorera mono. Eh. Ndira omorere tu amache amaiso. Amache amorero bono ewakserereti. Naye tokong'onia iga naye. Bono amache naende ng'a yarwere. Ndire ndire omokungu tokogamba aye nere. amosiarete amache amorero. Bono amaiso aye orwesia anga akorera. Orwesia anga? Akorera. Ah, ah, kira- kira- Kogera are mbwene. Wegweti orwesia anga ako. Bono Rera. Ako. Rera, ati ino by the way tiabatebe. Eh. Bono inwe mwakaretigwe ng'a nki tiakobomana Ya, ebikundi ya, ebikundi kiri mwachi koba mbona. ebikundi. twateneine naende ontebi na tata Mwateneine tu Ng'ora ki? emita. Are nkombwani ng'ai bakonia ebiasi. Ebiasi naye nkomoboria. Kancho eta. Ninki mogokora abwo tomotebi rende yaya aye nkancho genda kumbe abwate etiagasi ng'aki bono. Tari diagasi. Tari diagasi, etiagasi eh. Nere.